Gast. Martin komz hag un dra zo gant un ensellerezh sitron. Demat an seller Kovac. Dont a ra? Demat eur an sellerez. Kavet mesure voutailh. Fiskal, Yann de Glarguerennoù neuze. Na tud din digor kalon. Ur lier hag ur foto zo abar. Hag e-men peus kavet an dra-se? Ar un op oa pourmen. Diskouezin. Pell zo bremañ eo bet ret din kuitaat ma bro, ma familh ha tout ma mignoned. Hag un dra all a zo chomet war ma lerc'h ivez. Kuzhet 'm eus un teñzor e maner ar sez avel a-raok mont kuit. Deoc'h-c'hwi da vont da glask anezhañ bremañ. Aotrou kapiten Siboul. Hag e ouiez e-men emañ ar manac'h-se? Pegen brav eo. Ouian ket. Setu un enklask a-feson evidon. Klask a rin gouiet pelloc'h e levraoueg tuchant. Petra soñjez? Ya, me ya d'an davarn, da torsañ un nebeud tud. Un davarn? Mat. Emgav a-benn ar war da zek eur, e liorzh an iliz. Mat e vo? Mat eo din. A-benn ar war neuze. A-benn ar war. Neuze, setu ar pezh 'm eus desket a-ziàr maner ar Serr-Avel. Savet eo bet kant vlez zo gant ar familh Siboul. Marc'hadourion pitaod d'am am eus klevet. Ya, hag aet eo ar c'hapiten Siboul da chom e Galisia goude ar brezel. Hag e-men emañ ar maner neuze? Un den deus lâret un davarn dec'h, met ankouaet 'm eus. Ankouaet 'peus evel-just. Daou-gant kilometr a-vremañ. Kouste an aod. Dam da welet du-se neuze. Ya, deomp dezhi. Ya, amañ ma maner ar serr-avel. Deomp da welet. Koc'h, charadez. Klask amounet a-bart dre an tu all. Distrujet eo bet, memes tra. Ya, digoret ur serr-avel devat. E-men e c'hell bout an teñzor neuze. Ouian ket. Yann de Glarduze. Mat, an muiañ de Glarnuze. Ensellerezh sitron, kavet 'm eus ! Digorit.